San Nicolas ta conoci pa su stadion caminda diferente deporte ta keda practica y tambe conciertonan ta tuma lugar. Despues cu pa basta aña Joe Lavey Sport Park a bay den un deterioro grandi, awor e ta hañando su debido atencion. Drenta den gobierno di inmediatamente manera mi a bisa awor nos a pone e lusnan nobo aki den caminda ta tin diferente actividadnan di calypso cu cu road march aki den, tabata tin soul beach aki den, tabata tin weganan atrobe deportivo a tuma lugar, anto na un cierto momento pa bay pa e siguiente fase a cera Jolavey Sport Park manera nos a primiti pa nos drecha Full e bleachersnan, e tribuna ku tabata tin, ku tabata den un mal estado, i tambe drecha e veld kompleto. Awe bo ta sinti bo orguyoso, sumamente kontento. Awor ta na e punto kaminda e fase prinsipal ta yegando na su final, ku asina yega mas serka na mira un veld kompletamente ku yerba artifisial na Joleveist. I nos ta mira awe kon nan ta den e ultimo fase di pone e yerba den e Jolavei Sport Park i esaki si tur kos ta bon den dos pa dos siman pa un luna e opleveringsdatum ta. Dus e ora e ta full kla. Anto e ora ei un bes mas orguyosamente nos por bin akinan na Jolavei Sport Park wak weganan di beisbòl, wak weganan di futbòl pero den un otro setting kaminda e vèlt ta di gras, di yerba, i kaminda e trubinanan ta kompletamente renobá ku ku un estilo kompletamente diferente pa e spectatorsnan, e e miradornan ku ta bini, kaminda bo no tin e beamsnan ku ta kai dilanti nan, dus e ta e ta gewoon full diferente, si bo wak kon e ta ku e net rònt di dje, e ta bai ta algu sumamente grandi, e dugoutsnan a wòrdu drechá, tin tin lokalidat speshal kaminda prensa lo por transmití e weganan tras di glas speshal i tambe ariba el a wòrdu full kambiá, dus e ta algu sumamente grandi, hopi hopi bunita. Pastoor Hendrikstraat kompleto tambe ta den un renovashon pa kual por mira ku San Nicolas ta hañando su debido atenshon.